Te u fakatulou ki he huelo, ʻo hulu he kolope aua. Ko e ʻatā ke u toli kakala he funga ʻo Folanga. He te u ngā fakamanimani ʻi he lalanga ʻa Hina. Ko e lokohauʻanga ʻo Tuʻa ʻApai ne ʻoneʻone siliva. Haʻu muʻa ke ta ʻeva ʻo fanongo ʻi he hiva lali ʻa ʻOso. ʻO mamata he mahiki lau manu ʻi fakamamaʻo. Ke toli pē atu ʻi hau kahoa, ke fakahoko ʻolua hoko. Pea ke sei he fisi ʻina pea u ʻoha kau fonua loto. Te u fakatulou ki he huelo, ʻo hulu he kolope aua. Ko e ʻatā ke u toli kakala he funga ʻo Folanga. He te u ngā fakamanimani ʻi he lalanga ʻa Hina. Ko e lokohauʻanga ʻo Tuʻa ʻApai ne ʻoneʻone siliva. Haʻu muʻa ke ta ʻeva ʻo fanongo ʻi he hiva lali ʻa ʻOso. ʻO mamata he mahiki lau manu ʻi fakamamaʻo. Ke toli pē atu ʻi hau kahoa, ke fakahoko ʻolua hoko. Pea ke sei he fisi ʻina pea u ʻoha kau fonua loto. Te haʻu ke ta faki fo mamata hono lau manu. Te tui hau sisi mai le fisi ʻina hono peau. Te kevesa pea kahoa taʻahine mei kali ʻo pau. Te taulanga fakapatu tohi tongi ʻeku manatu. Te fakatoulotoa mo Kulamotu, ko e ʻaho ʻo e telekaki, kuo luki e tanifa mafi ʻa Taufatahi. Te ʻana fakapatu mo e fana, ko ha fanga tuki e te au. Te kavaʻi mo e fuʻu matala langi tuʻa te au. Te kava mo unga ʻo ne haʻu ake ta ʻeva ki Likuone. No mataʻi hono fanga sialema ʻo Tuʻaolose. Mahua mano hono Likuone, lau kau siʻi kupele. Mo unga ʻo ne ʻiloa he lau pelata ʻanga ia ʻe lupe. Te fakatoulotoa mo Kulamotu, ko e ʻaho ʻo e telekaki, kuo luki e tanifa mafi ʻa Taufatahi. Te ʻana fakapatu mo e fana, ko ha fanga tuki e te au. Te kavaʻi mo e fuʻu matala langi tuʻa te au. Te kava mo unga ʻo ne haʻu ake ta ʻeva ki Likuone. No mataʻi hono fanga sialema ʻo Tuʻaolose. Mahua mano hono Likuone, lau kau siʻi kupele. Mo unga ʻo ne ʻiloa he lau pelata ʻanga ia ʻe lupe. Te haʻu ke ta faki fo mamata hono lau manu. Te tui hau sisi mai le fisi ʻina hono peau. Te kevesa pea kahoa taʻahine mei kali ʻo pau. Te taulanga fakapatu tohi tongi ʻeku manatu. Te haʻu ke ta faki fo mamata hono lau manu. Te tui hau sisi mai le fisi ʻina hono peau. Te kevesa pea kahoa taʻahine mei kali ʻo pau. Te taulanga fakapatu tohi tongi ʻeku manatu. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaʻoatu pē mei heni, Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai homou polokalama ko ia ko e Foki ki ʻApi, pea mo e kanititeiti ʻo Haʻapai 13, Siua Taufa. ʻOku ou kole ke u fakatapu atu kia Houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, fakatapu atu ki haʻa tauhi fonua, pea pehē ki he Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu ki ai ʻa e polokalama Foki ki ʻApi ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na, pea ʻoku ou kole atu ke mou kātaki, ka mou toki share atu pē ʻetau polokalama, ke aʻu ki ai, ke fanongo ai hotau kāinga kotoa pē ʻi ha tapa pē ʻo māmani. ʻI he efiafi ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ki heni ʻa Siua Taufa, ko e kanititeiti ia maʻa Haʻapai 13, kuo ne pole ke ne fakahoko ʻa e fatongia ko eni, ke ne hoko ko e kanititeiti ki he Fale Alea, ki he fili ko ē ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi Nōvema. ʻI he polokalama ko eni ʻoku ma ʻoatu fakauike pē mei heni, ʻoku ou fiefia ke talitali koe ʻe Siua Taufa, ʻoku ou ʻilo pē kuo maluʻaki mai e poʻuli ʻi ʻAmelika na, ka ʻoku ou talitali lelei koe ki heʻeta polokalama, fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē ʻi hena, pea mo e fāmili, ʻoku ke fēfē hake ki he efiafi ni Siua? ʻOku mau sai pē Silivesitā mei ʻAmelika ni. Mālō. Māfana fonua ni. Pea ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku ke tuku mai ke u fakahohaʻasi ai e Haʻapai 13, ʻikai ngata ai, pe ki ha taha pē, ha Tonga mei ha tapa pē ʻo e ʻunivēsi ʻoku nau fanongoa mai e polokalama Foki ki ʻApi. ʻOi. Hoʻomou kanititeiti ko Siua Taufa. Pea ʻoku ou kole pē ʻe Silivesitā ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu ʻoku fakaʻaongaʻi mei hoʻo letiō kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakahoko ʻeta polokalama ʻi he efiafi ni. Ko ia. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u kamata e polokalama he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau tui tatau pea mo au. Ka ʻoku ou loto pē ke vahevahe atu ʻeku fakakaukau. He ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻaupito ʻoku nau hanga ʻo poupouʻi ʻa e ngaahi meʻa te u lave ki ai ʻo fekauʻaki mo e konga ko eni polokalama he efiafi ni. Mālō. ʻOku ou loto kamata ʻaki Silivesitā he efiafi ni ʻo fekauʻaki mo e ongo lavulavu. Kiate au, ʻoku lahi ʻaupito hono tāpalasia e ongo mātuʻa ni. Teʻeki ai pē ke u sio he mītia, ʻoku ʻi ai ha ngaahi talanoa ʻofa ki he, kiate au, ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi lelei ke u talanoa ai ki he ongo lavulavu, ngaahi ʻena fua fatongia ʻi Tonga. Neongo pe ko e hā e meʻa naʻe hoko ko eni, ka ʻoku totonu ke tau fiemālie ʻa e tautea ko eni ko e hilifaki ʻe he fakamaau, pea tau fakaongoongo ki he tangi, ka ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻi ai ha ngaahi loto tāufehiʻa ʻiate kitautolu, pea tau ko e fakamaau totonu eni. ʻOku ʻikai ke tui pehē e motuʻa ni. Pea ʻoku ou tui pē ha ngaahi loto ʻoku levei mei he fakamatala ni, sai pē he ko ʻeta polokalama he efiafi ni, ʻoku ou tui pē te ta maʻu ha faingamālie ke tau talanoa ki ai. Ko hono ua ki ai Silivesitā, naʻe fakamafola mai ʻa e Fale Alea ʻo Tonga, e ʻaʻanga ʻo e kakai Tonga. Ko ia. Ne fai ai ha fokotuʻu ʻe he Fofonga ʻo Haʻapai 13, pea ʻoku ou loto ke u lave ki ai he ʻoku ongo ʻaupito kiate au, ʻoku pehē ʻi he fakafofonga ko eni, ka ko e vahe ia ʻoku ou kole ke u ʻalu atu ʻo kanititeiti ai ʻi he fili Nōvema 2021. He ʻoku ʻikai ʻoku kei ʻi ai ha ngaahi meʻa pehē ʻi hotau fale ʻe fakataha, pea hoko atu ki he kole fakamolemole pea ʻikai ke tali. Ka ʻoku Silivesitā ke u sio ʻi he mītia ʻoku ʻohake ai eni ke hangē ko hono tāpalasia ongo mātuʻa ko ē, pea ʻoku ou tui ko ʻetau polokalama he efiafi ni, te tau lave ki he ngaahi meʻa ko eni he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga. Ko e fokotuʻu ʻemau fakafofonga Haʻapai 13, fekauʻaki mo e sōsaieti ʻe 13, ʻoku ʻamanaki ke fokotuʻu ʻi Haʻapai. Pea ne kamata ai e fealeaʻaki ko eni, Silivesitā, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku meʻa mai ʻa e nōpele ko eni. Ko hoʻo ʻita mai kia mautolu, ko mau ō atu ke tokoniʻi ʻa e ngāue, ʻa ia ʻoku teʻeki ke mau sio kuo kamata ke ke fai, ke tokoni ki he kakai Tonga. Pea ko hono tāpalasiaʻi pehē ʻe kimautolu, ko homau fakafofonga ni ʻoku ou pole ke ma veipā mo Vosa Taka. Ka toe kiate au, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ngaahi taumuʻa ngāue ke tokoniʻi hoʻo potungāue, neongo e fetaʻemahinoʻaki naʻe hoko ʻi Fale Alea, pea ʻoku ongo ʻaupito ia Silivesitā ki he motuʻa ko eni, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku meʻa mai e nōpele ko eni ki heʻeku polokalama he efiafi ni. Te u kiʻi lave atu ki he fokotuʻu sōsaieti. ʻOku ou fakamālō atu Veivosa he ngāue lahi ʻoku fai. ʻE Silivesitā, te u lave atu ki he kiʻi faikehekehe ʻo e palani ngāue taumuʻa ke u ʻalu atu mo ia ki Tonga. Pea mo e fokotuʻu sōsaieti ko eni, ʻikai u sio au ia ki ha ngaahi meʻa pe ko ha palopalema ʻo e fokotuʻunga ʻa Veivosa Taka ko e fakafofonga ia ʻo mautolu ʻi Haʻapai 13 he taimi ni. Ka ko ʻeku palani ngāue ʻe Silivesitā, kapau ko ha foʻi ngāue ʻe taha tolu ʻoku ou fiemaʻu ke kamataʻi hoku vāhenga, te u fokotuʻu ha foʻi ngāue ʻe taha. Pea u ngāueʻi ia, pea ʻomai mo e foʻi taha ua ko ē ʻa e ngaahi moʻu te nau lave ki he polokalama ko eni, ke nau sio ʻa e foʻi polokalama ʻi he ʻuluaki māhina ʻe tolu, pea kapau ʻe ko kinautolu ia ʻe hoko atu ki ai ʻa e fokotuʻu ngāue ko eni, he ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko e fakaloa, pea ʻoku ʻikai ke totonu ke tau hanga taʻefakapapauʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻoku tau fai, ko hono ʻuhinga ki ai ʻa e kakai e fonua. Pea ʻoku ou tui lahi ʻe ola lelei ʻaupito ʻa e ngaahi ngāue ko eni. Ko ʻeku kiʻi sio ʻaʻaku Silivesitā ki he ngāue ko eni, fakaʻofoʻofa ʻaupito. He ʻoku ʻasi mai ai e trade pe ko e fakafetongi toa. Ka kiate au, fiemaʻu ʻaupito e foʻi tokotaha ko ē ʻoku ne hanga ʻo uiʻi, pe ʻoku ne hanga ʻo ngāueʻi, ke ʻi ai ha fehopoaki holo, pea te tau mūsia ha faʻahinga ʻaki. ʻA e ʻuhinga ko eni. Haʻu koe mo hoʻo koloa meʻa ko ha meʻa tahi, pea ʻoatu ʻe au ʻa e koloa. Ko e anga ia e fokotuʻu ko eni ko hono 13. Ko e fehuʻi leva, ko hai ʻoku ne fakamāketi ʻa e foʻi fetongi koloa ko eni? Ko hono ʻuhinga ke ʻoua naʻa tuʻu ngāue ko eni ke tau tukuakiʻi ha niʻihi. Ko e anga pē kiʻi fakakaukau pea mo e sio atu Silivesitā, ʻa ʻeku ʻofa atu he te u foki atu ko eni ki ʻapi, mo e ngaahi langa ngāue ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, pea ʻoku ou fiefia he ngāue ko ia. Ka neongo ia, lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ke tau fakaleleiʻi, mo tau luelue pē tupu koloa, feinga ke tau langa hotau ʻekonōmika, hotau kiʻi fonua, ke tokoniʻi hotau kakai. Ko e meʻa konga mahuʻinga taha ko e pilot program. ʻA ia ko ha foʻi polokalama ʻoku tau fili ha foʻi toko taha pe toko ua, pea fakalele ia, pea maʻu ʻetau fakafuofua ki ai, Pea ʻoku ou tui, ko e toki taimi totonu ia ke tau ala atu ai, pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia. Te u kiʻi lave atu pē ko ʻene ʻosi ʻeku ʻi he vei efiafi ni ʻe Sylvester, pea ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito. Mālō. Ko e tokotaha foki ko ʻa e nōpele ko eni naʻe kiʻi alea mo ʻemau fofonga, ko e tokotaha ia ʻo Ue, pea kapau ʻoku ʻi ai ha felāveʻi mo e toutai, kapau ʻoku meʻa ʻa e tangata ʻoku ʻi he toutai, pea pehē pē ki he houʻeiki ko eni ʻoku ne tokangaekina e tafaʻaki ki he ngoue. Ko e ngaahi palani ngāue ʻoku mau fakakaukauʻi atu ki hotau motu sa. Mālō. Kuo pau ke ʻai e leipolo ki heʻetau ngaahi koloa ʻoku tau fakatupu, ke mahino ko e koloa ʻa e ngaahi mei Tonga, pe naʻe fakatupu mei Tonga, ngaahi ʻe hai, mo e ngaahi alā meʻa pehē. Sai. Ko e kiʻi fiemaʻu loto ke u tānaki atu ki he vilitaki ko eni ʻa e tangata ko eni ʻoku ne hanga ʻo tokangaekina e ngoue. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻoku ne tokangaekina tai. ʻOsi taimi totonu ʻoku ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika ni, ʻa e ngaahi leipolo ki he ngaahi meʻatahi ʻoku tau lava fakamāketi mai, pea mau toki ngaohi pē mautolu e leipolo, neongo ko e motuʻa ko eni sa ʻoku ou lele atu, ʻoku meʻa kotoa pē, pea ʻoku feingaʻi pē ke kiʻi malanga hake, pea kiʻi makape hake, neongo pē ko ʻemau lele mai mei Haʻapai, ka ʻoku mau feinga pē ke fai e meʻa kotoa pē, ke haʻu pē ʻetau kāinga Tonga ʻo sio mai ki he anga e fōtunga mo hono fakatoloa ko eni, ʻoku nau fie fakatau, pea nau fie maʻua ʻaupito. Ka neongo ia Sylvester, ko e foki atu ki Tonga, ko e ʻofa ki Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau fai ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻetau ʻamanaki mo ʻetau vīsone. Kapau ʻoku tau ʻi ai haʻatau vīsone ka ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻi, ʻoku ʻikai ke hoko e vīsone ia ko ia ke tau fiefia ai. Pea ko ʻeku fakaʻosi he efiafi ni ʻe Sylvester. Ko ʻeku muʻa ngāue ʻoku ou lele atu mo ia ki Tonga, ʻoku ʻi ai ʻeku vīsone. ʻOku ʻikai ke lele ke u ʻalu au ia ʻo ngāueʻi ha vīsone ai. ʻOku ou ʻalu ʻo feingaʻi ke ngāueʻi ʻeku vīsone, au ke fiemaʻu hoku kāinga mei Haʻapai 13. Mālie. Pea ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga ia ʻoku fiemaʻu ʻe hoku kāinga. Pea ko ha taha pē ʻi Tonga ʻe Sylvester, maʻu ʻeku tokoni. Te u lave atu ki heni ko hono ʻuhinga. Naʻa ku kau mai uike kuo ʻosi, pito kau telefoni mai kiate au talamai. Ko e fihaʻi meʻa eni hono fai Tonga mo e ʻikai pē ke ʻi ai ha ola, pea ʻoku ou loto ke. Ko e fakatupu koloa eni ʻoku fakatupu pē fakalotofonua Sylvester, ʻa ia ko e ʻosi e māhina ʻe ono, kapau te u ʻe fili ʻe hoku kāinga ki Fale Alea, kuo kamata e ngāue ko eni. He ko e ngāue pē naʻe ʻosi fai ʻe au he 80 tupu, pea naʻe ola lelei ʻaupito ia. Pea ko ʻeku ʻoatu ko eni ki he niʻihi naʻa nau tā mai pea nau hanga ʻo siʻi tāpalasia e motuʻa ko eni. Te u fakaʻaongaʻi e foʻi tokotaha ʻi Vaheloto. Ko ia. Sio ʻa ia ko Vaheloto ko eni, ko e mape ʻoku kei lēsisita ki Haʻapai 13 ka ʻoku nofo ia ʻi Tongatapu. Pea ʻoku ou loto leva ke u lave ka ko ʻeta ʻalu atu eni Sylvester, te u ʻalu atu ki he ngaahi meʻa, ʻa ia ʻoku tau muʻa ngāue ke fai. Sai. Te u ngaohi e fafanga. ʻOsi e māhina ʻe ono ʻeku hū ki Fale Alea te u ngaohi e fafanga. Pea te u ʻo taʻi atu mei Fisi. Kapau lava pē ʻo maʻu ʻi Tonga, ʻe fai pē mo ia ʻi Tonga. ʻAi kimuʻa e 700. Pea te u ngāue he fafanga, ʻi he ʻosi e uike ono, ʻoku ou fakaafeʻi ʻamipasitoa ʻAositelēlia, ʻa ena ʻoku ʻi Tonga, mo e ʻamipasitoa Nuʻusila, ʻa ena ʻoku ʻi Tonga. Ke na sio ki he ola e ngāue, pea ʻoku toki ʻaʻaku ia ke u fakasiosio e ngaahi tokoni, ke u kole e ngaahi tokoni ko ia, pea ʻalu leva e foʻi tokotaha ko eni. ʻA ena ne kamata ko ē pe ko e tama ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻi mai ʻa e foʻi polokalama ko eni. ʻAlu ia ʻo ngaahi fafanga, pea haʻu e foʻi toko 10, ʻa ia ko e toko 10 ko ia, naʻe filifili pē ia mei he ʻū vāhenga ko ē ʻo Tonga, toʻo mai mo ha foʻi toko taha ʻi ʻEua, toko ua mei hoku vāhenga mei Haʻapai. Pea ʻoku ou tui lahi, tui lahi Silivesitā, ko e polokalama lelei eni. Pea te tau fika leva mei ai. He ko e tō folofola eni ʻAfio, tau fakatupu ha ngaahi koloa fakalotofonua, ʻe ʻoua te tau fakatau e meʻa ko ia mei muli. Sai. Kapau ko e 750 ʻe 10. Ko e 7500 ia he uike ʻe ono. Ko ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha toko nima ʻi ʻEua, ko e 750 ia ʻe nima ʻi ʻEua. Ka koeʻuhi, ko e kole ko eni e tokoni, pea kapau ʻe tokoni mai Nuʻusila pe ko ʻAositelēlia ʻo fakafou mai ʻi he potungāue ngoue, kapau te nau loto fiemālie ki ai pe ka ʻikai. Pea ʻalu pē tau ni ʻo fai e kole he ke tau ʻalu fakahangatonu pē kae kehe pē naʻa nau mamata ʻi he ola e ngāue pea ʻoku ou tui te nau fakafaingamālie e meʻa kotoa pē. Ko ia. Te tau liunga leva ai. ʻOsi e taʻu ko ia, kuo lava hake ʻo toko 20. ʻOsi e taʻu hoko mai, kuo lava hake ʻo 40. Tā kuo ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he tama tuʻi Silivesitā, ke tau lava pē kakai Tonga fai ha ngāue ke tau fakalotofonua ai, pea ʻoku ou tui pē he motuʻa ni, pea ko e ʻuhinga ia ʻeku pole ke u lele atu ki Tonga, foki ki ʻapi, ʻo kau he kanititeiti maʻa Haʻapai 13. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki hoku kāinga Haʻapai 13, pehē ki he Tonga kotoa pē, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he polokalama ko eni. ʻOku ʻoatu e ʻofa kiate kimoutolu. Fakatauange pē ʻe tokoni mai ʻa Tonga, ke mau lele atu mei muli ni ʻo kau he mo e kau Laione ʻo Tonga. Ko ia. Ko hono ʻuhinga pea ʻe tokahino ai pe ko hai ʻe hū ki Fale Alea ke fai ha tokonia ʻo e siʻi kāinga Tonga. Pea ko e konga ia ʻoku ou lave atu ki ai he efiafi ni Silivesitā, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito kiate koe he faingamālie ʻoku ta maʻu ke ta pōtalanoa he efiafi ni ʻo felāveʻi e polokalama Foki ki ʻApi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Siua, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e fanongo ki he ngaahi fakamatala ko ia ʻo e ngāue ko ia ʻoku ke fakakaukau ke fakahoko. Tautautefito ki he founga. Ko e founga, ko e konga ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku mahuʻingaʻia au ai heʻeku fanongo ki ai. Ko e ʻuhinga foki ko e palopalema lahi taha ʻoku hoko he taimi ni ʻi Tonga. Ko e palopalema fakapaʻanga ke fokotuʻu ʻaki ki he ngaahi fāmili ha ngāue ke fai. Ka ʻoku mālie ʻa e fakakaukau ʻoku ke ʻomai, te ke ʻoatu e fanga kiʻi moa, ʻe 700 tupu, te ke hanga pē ko e ngaahi e fafanga, ke fafanga ʻaki kinautolu ke ʻuhinga ke nau tupu ki ʻolunga. Pea ke toki ʻalu leva ko ia ʻo fakaafeʻi mai leva ʻa e High Commissioner Siaina, pe ko Nuʻusila, pe ko fē ʻi ʻAositelēlia, ke nau ō mai ʻo sio. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻi he tafaʻaki ko eni, te ke hanga ʻo ʻai ke ʻasi ʻa e, ʻoku ke lava ʻo fai e foʻi ngāue ko ia mai fanga kiʻi moa, Ke lava pē foki ko ʻai e fafanga. Pea te ke toki hanga leva ʻo fakaʻaliʻali kia nautolu ko e project ko eni ʻe ngāue, ko e ʻuhinga ka hanga he ngaahi puleʻanga ko eni ʻo fakapaʻanga ke tokoni ki he ngaahi fāmili. ʻE Sylvester, ko ia, ko eni ʻoku ou kiʻi lave atu ki ai, ʻoku ʻi ai hono business plan. Ko ia. ʻE taimi ko ē ʻoku heʻikai ke te tuʻu hake pē ʻo lele ʻo fakaafeʻi mai eni, ʻoku taʻe ʻi ai ha meʻa pē ke fakahoko. Ui ko e konga lahi ngaahi tokoni ko eni, ʻoku nau sio ko e hā e tokolahi taha e kakai te nau maʻu faingamālie mei ai, ko e hā e tokolahi e ngaahi fāmili te nau maʻu faingamālie mei ai, pea ʻoku ou tui ko e kiʻi okooko ko eni Sylvester, naʻe ʻi ai e taimi lahi fakakaukau ʻoku ou tui ʻe ola lelei he taimi ʻe matalaʻi ai kiate kinautolu e polokalama ko eni. Ko ia, ʻe ko e konga foki ia ʻoku faingataʻa ko ē ke tau fai e ngāue, ka ʻikai pē ke ala mai puleʻanga ʻo fakapaʻanga ha ngaahi meʻa, ko e ngaahi fāmili, tautautefito ki Haʻapai, ki Vavaʻu, ki Niua, ko ʻEua. ʻE faingataʻa foki hono kamataʻi. Ka ko e ʻuhinga ko ena kuo ke ʻosi ʻi ai hoʻo palani fakapisinisi ʻa ko ia, ke fakahoko, ʻo hangē ko e ngaahi kaveinga ko ia, naʻa ta talanoa ki ai ho ngaahi polokalama kuo ʻosi ko e fakatupu koloa. Ka ko e hā ʻena kehekehe pea mo e ngaahi sōsaieti ko eni ʻoku kole ke fokotuʻu ʻi Haʻapai, ʻe he fakafofonga ʻa Haʻapai 13. Sa, fakamālō ʻaupito kiate koe ʻi he faingamālie ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ke u tali ai. Pea ko e ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ia. Ko e sōsaieti ko eni naʻe lave ki ai ʻemau fakafofonga. Ko ia. ʻA ia foki kuo ʻosi Tonga e koloa ia. Ko ia. ʻA ia ko e foʻi fale koloa ko eni ʻe 12. Ko ia. ʻOku teʻeki ai ke u ʻiloʻi pe kuo ʻosi ʻi ai ha fale ʻe 12 ke hū ki ai e koloa ko eni pe teʻeki ai. He ko hono ʻuhinga ē ʻeku fakamatala ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke muimui lelei polokalama. Ko hono ʻuhinga, Ko ia. Sai. Tau kamata he taha. Pea haʻu e foʻi taka tokofiha mei he foʻi taha ko ē ʻoku toe. Nau ō mai ʻo sio ki he founga. Pea akoʻi kinautolu, ke nau sio ʻo aʻu ki he ʻelito e foʻi polokalama hono fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku ou tui, pea ʻoku ou tui, ʻe ola lelei. Sai, te u ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni. Naʻa ta lave ki ai pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga. Pea ko hono kehekehe ia. Sai. Haʻu koe ʻo ʻomai hoʻo foʻi meleni. Ko ia. ʻOatu ʻe au hoʻo sēniti. Pea ko au leva ia ʻoku ou ʻalu ki Nuʻusila. Ko ia. ʻA ia ko e foʻi konga eni ʻoku tau palopalema lahi ai ko ē ʻi Tonga. Ko ia. Kātoa pē ki hē, pea tau talitali ai, ke ʻosi hono fakatau pe ko e hā e alea naʻe fai pea toki pehē, ke toki ʻomai e silini. Ko ia. He ʻoku ou tui kapau ʻe lava he tangata fakatupu, ko e kautaha fakatupu koloa, ʻo fakatau mai e koloa ko ē mei he kakai, pea nau maʻu ʻenau silini e kakai kuo nau ʻosi fiefia. Heʻikai ke toe tuku ha ivi ʻo kinautolu kotoa pē naʻa nau hanga ʻo fakakaukau e foʻi polokalama, ke mahino ʻoku ʻi ai e māketi, ke mahino e fakatau, he ko hono ʻuhinga ko ʻenau silini, ʻoku makatuʻunga hono maʻu mai mei heʻenau ngāue ko ē. Ka ko e konga lahi ʻoku tau lavea ai, Sylvester, ko e tala atu pē kapau ʻoku ʻi ai haʻamou meʻakai, pea mou ō mai ʻo uta ʻetau koniteina, ʻe ʻave e taha ki Nuʻusila, ʻave taha ki, pea ʻave e taha ki ʻAmelika, pea tau toki tali ai ke ʻosi hono fakatau, pea toki fakafoki atu. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tau faʻa lavea ai he taimi lahi. Ko ia. ʻOku kau foki ʻa Nuʻusila ni ʻe Siua ʻi he, ko e ʻuhinga ko ʻemau ofi ko ē ki Tonga, ʻoku kau ʻa Nuʻusila ni ia, pea ʻoku ofi mai mo ʻAositelēlia, ʻi hono uta mai ko ia ʻo e ngoue ki ai. Ka ko e lahi taha ʻoku kei lele pē ia ʻi he founga motuʻa. ʻA ia ko hono ʻomai pē ko ē koniteina ʻe tokotaha ngoue, ʻo ʻomai ʻo aʻu mai mo ia ki Nuʻusila ni, pea ʻalu leva e tokotaha ko ia mo hono fāmili ko ē heni, ʻoku nofo Nuʻusila ni ʻo tufa e ngoue ko ia ki he ʻū ʻapi. Tufa ki he ʻū ʻapi e kakai ʻo nau takitaha pe takiua e tangai talo mo e tangai manioke, pea ʻosi ko ia, pea toe ʻi ai leva mo e foʻi taimi ia ko tautolu ke ō atu ʻo fai e tānaki. Pea ʻoku lavea maʻu pē hangē ko hoʻo lau ʻa e ngaahi tufa meʻakai lahi. ʻOku ʻi ai pē tufa meʻakai ia ʻoku hao pē ia. Ka ko e ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku hoko ʻoku fiu tali ʻa e kau ngoue ia ki he paʻanga. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻuhinga ia, ʻo atu ia kuo ʻosi hiki ʻapi ia ko ia, ka tuʻasila foʻou. Mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. ʻAtu ia ʻi he taimi ni, talamai ia naʻe ʻuliʻuli e meʻakai ia, pe ʻikai ke loko sai, pe naʻe kano kovi ia. Pea ko e ngaahi ʻuhinga ia ʻoku uesia ai ko ē kau ngoue, ka ʻoku ou sio ko e palani ngāue ko eni ʻoku ke fokotuʻu ke fakatupu koloa, ʻe fiefia ʻaupito e kakai ia, ko e ʻuhinga he ʻoku ngata pē nautolu ia ʻia moutolu ʻi Tonga, ʻi Haʻapai, 13, ʻikai ke nau toe aʻu mai nautolu ki Nuʻusila ni ʻo toe fakahela hono fakamāketi, ʻa ia ko moutolu ia te mou fai ʻa e foʻi ngāue ko ia. ʻA ia ko e kehekehe ia ʻoku ke talanoa ki ai ʻi he fakatupu koloa pea mo e sōsaieti, ē? Ko ia, ʻe Sita. Ko ia. Manatuʻi ko e tau manioke, ko e tau talo, ko e tau ʻufi. Ko ia. Naʻe number one e maʻu ia ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Ko ia. Ka naʻa tau taʻetokanga. ʻOku fiemaʻu ia ke meʻakai pea lele ʻi ha tuʻunga. Manatuʻi kapau te ke lele pē koe ia he efiafi he ʻosi hoʻo palama, lele pē koe mo hoʻo hoa, ʻo lele ki he falekoloa. He ʻikai ke mou moʻua ʻoku maʻu ha fuʻu tangai manioka kapau ʻoku mou ʻomai ke mou ʻai pē mo kiʻi haka. Ko ia. Kapau te mou kuo ʻosi ʻai he kiʻi pepa manioka, pe ko e kiʻi pepa ʻufi, ʻoku ʻosi kilo ʻe taha, kuo ʻosi peki lelei. Ko ia. Toʻo mo e ʻea, ke tolonga e meʻakai. Ko mo pehē atu pē ʻo maʻu mo kiʻi milimila ʻe ua mo maʻu mo kiʻi haka. ʻOku toʻo ngofua. Pea ʻoku toe manako ange ia ki he kakai māketi ko ē ʻi Tonga. Kuo ʻosi ʻi Nuʻusila. Kuo ʻosi e taimi Silivesitā. Ko ia. ʻE tau faʻo mai e fuʻu tangai ʻufi. Pauni ʻe 50, tangai manioka pauni ʻe 50, mo e talo mo e pauni ʻe 50. Pea tau ō atu ʻo tufa, pea ʻosi ko ia, ʻoku ʻikai ke, pea fiu hono tānaki. Ko ia. Ko e palopalema ia ʻoku tau tofanga ai he taimi ni, he ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakamavaheʻi ko hai koā ʻoku ne faki ʻa hono fakatau atu e meʻakai. Kapau ʻe ʻi ai ha tangata ne hanga ʻo fakalele lelei, pea peki lelei, Silivesitā, ʻoku ou tala atu kiate koe. Te ne fatongia ʻaki ʻene lelei taha, ke fakatau atu e meʻakai ko eni, tuʻu hake atu he fanga kiʻi māketi Tonga ʻi muli. Tui, heʻikai ke ʻi ai ha palopalema ai. Ko ia. Ko e lahi taha foki ia, Siua, ʻo e ngaahi pisinisi ʻoku fakahoko ʻi Nuʻusila ni, ʻoku ngaahi dairy, ko e ngaahi fale meʻakai, ʻoku nau fiefia nautolu ke nau toʻo e fanga kiʻi kilo ko ia, ʻoku te lava pē kita ki ai kuo ʻosi fua mai pē fanga kiʻi kilo ʻe taha, kilo ʻe ua. Faingofua ia ke fakatau ko ē kakai mo toʻo ngofua, ʻikai ke toe fuʻu fakamole paʻanga hono fakatau lahi. Pea ko e ngaahi foki ʻa e ngaahi ʻaisi ia ʻoku iiki pē ki tukuʻanga ʻaisi poloka, pea ʻoku fiemaʻu pē fanga kiʻi meʻakai iiki fakaʻaho pē. Ka ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ko e fakamilemila mo hono fakakilo ko ia ʻoku fiemaʻu foki e ngaahi ʻa e fale mo meʻa ke fai e ngāue ko ia hono ʻai ke fanga kiʻi milemila, ʻoku fiemaʻu e mīsini ke ne hanga silaʻi. ʻA ia ko e ngāue kātoa ko ia ʻe fai kotoa ia ʻi Haʻapai 13. ʻOku ou tui ko e ngāue kotoa ko ia, ʻoku ou manatuʻi ko e hangē ko e, ʻoku ʻikai ke u sio foki au ia ki he ngoue mei Haʻapai 13 ʻe Silivesitā. Ko ia, ko ia. ʻOku ou siofi au ia ʻa tahi. ʻA tahi. Ē? Mālō. Pea ko e ʻoku ʻikai foki ko e tau makape hake pē Silivesitā, ʻo tau ʻohofi leva, ko e tau polokalama ko eni ʻoku tau fai, taimi ʻosi ai e fili Fale Alea, mahalo ʻosi mahino ʻo kamata ke tau manga atu ke fakahoko ngāue. Ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga founga ngāue ko eni ʻe lava ia. Ko ia. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou tokanga lahi ki ai pea ʻoku ou tui ʻe loto lelei pē Haʻapai ia ki ai. Ko ia. ʻI he taʻu ʻe valu kuo ʻosi ange Silivesitā. Ko ia. ʻOku kei uta pē e flake ʻaisi mei Pangai, pe ko Vavaʻu, pe ko Tonga. Ē? Ko ia. Ko ia. Ko e hā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mīsini tā flake ʻaisi ʻi Lulunga, ʻa ia ko Haʻafeva, ʻoku ʻi ai e motu ʻe ono ʻoku nau fekauʻaki ai. Ko e hā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mīsini tā poloka ʻi Nomuka. Kae hili ko honau vāhenga ko ena ʻoku ʻave, kuo hiki hake ena ʻo kilu. Ko ia. Silivesitā. Kapau te ke telefoni he tahi ki motu, ʻo ʻeke ange ko e hā ʻenau palopalema ki he toutai, te nau tā atu e foʻi meʻa tatau. Pea ko e te u kiʻi lave atu he ko e ʻuhinga foki ʻoku ou talanoa ki he konga ia pea ʻoku ou tui. Ko hono faʻo ko ē ʻa e toutai faʻo pē ia mei Haʻapai. Mālō. Pea ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, tau ʻaluʻalu lelei pē, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki he taimi ko ē ʻoku tau aʻu ai ki he ngaahi Silivesitā. Ko ia. Sai. Ta kiʻi talanoa, tau pehē pē kapau ko haʻo milemila fingota. Tau pehē kapau ko e vā Suva. Ko ia. Manatuʻi ko e sipiloki kuo ʻosi fakatau pē mei Nuʻusila mo ʻAositelēlia, pea mo Tonga, pea mo ʻAmelika ni, ʻoku ʻosi sipiloki. ʻA ia ko hoʻo faʻo pē ʻe koe hoʻo sipiloki ʻi he sipiloki, pea ʻoku ʻi ai leva hoʻo fuʻu kapu ʻosi fakafonu vai. Ko ia. Pea te ke hanga tukutuku hifo e sipiloki ko ia ai, pea ʻoku hanga leva ʻe he vai ʻo tekeʻi e ʻea ʻo ʻosi kotoa e ʻea ia ki ʻolunga, ko e meʻa pē ʻoku fai ko hono kiʻi sipi e foʻi konga fakamuimui taha, pea ko ʻene mapuni ko ia ko e siʻisiʻi taha ia ʻa e ʻea ʻi loto. Kae kehe pē ʻoku tau kamata ʻi he founga ʻosi professional pē ia, pea ko e aʻu ko ē ki he taimi ko ē ʻoku lava ai he tangata lele toutai ʻo kiʻi mīsini ko ē ʻoku ne hanga ʻo toʻo pē e ʻea hono silaʻi. Ko ia. Ko e sio ngāue. He ko e ʻuhinga ē pehē ko ē, ko e tangata ko ē ʻoku ne fakatupu koloa, ʻoku ʻi ai ʻene vīsone pea ʻoku fakasitepu ko e sitepu ʻuluaki ē, ua, tolu, ʻalu pē ʻo aʻu ki heʻene sitepu ko ē ʻoku pehē, kuo aʻu pē ia. Ko e kiate au Silivesitā. Ko ia. Kapau naʻa ku ʻi Fale Alea ha foʻi taʻu ʻe fā he taʻu hili, ʻoku ʻosi lele matangi eni ʻo ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te ne toe lava taʻofi. Mālō lahi. Ko hono ʻuhinga, ʻoku te sio pea te fakakaukauʻi, ʻoku te ʻamanaki lelei ki he meʻa ʻe hoko ai. Pea te ngāueʻi ko hono ʻuhinga he ko ʻete vīsone, ko e toe pē ke ʻoatu ʻo fakalaʻi ki he kakai ʻa e founga, pea mo e meʻa ʻe maʻu mei ai, pea te nau fiefia ai. ʻOku ou tui te nau fie ngāue ʻaupito ʻaupito. Mālie. Ko e fakakaukau ia ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ē Siua ko ē. Naʻa ku ʻalu atu ʻo fai ki he ʻapi ʻo fai ʻeku kiʻi talanoa ai. Pea u ʻohovale ʻaupito he ʻeku sio he fakatātā e meʻa ko e puluʻi niu. Ko u hanga huluʻi atu he lā. Ko e ʻalu atu ʻo fakafonu he tokotaha ko eni, tokotaha Tonga pē eni ʻoku ne tō ʻene ngoue. ʻOku ne fakafonu ʻene saliote ʻi he puluʻi niu ko e pulu eni ko e niu mata, he taimi ʻoku tau hoka ai ko ē ʻa e niu mata. Pea ko hono kili eni ko ē ʻoku tau liʻaki ko ē ʻi Tonga. ʻA ia ʻoku ʻai ia ʻo tuʻutuʻu pehēʻi mai ia, ʻo nau hanga leva nautolu ʻo peki leva ia ki he fanga kiʻi peki ko ē. ʻO toki hanga leva he tokotaha ko eni ʻo hai e foʻi milemila pea ne laku leva ia ki he saliote ʻo fakavai, ʻo foki pē ia ki he pulu ko ē ʻa e Niumata. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻai leva ia ʻi heʻene ngoue. Ka ko ʻeku ʻeke ki ai ʻo ne tala mai ko e meʻa ʻoku hū mai mei Fisi ko Haʻamoa, ʻoku hū mai ʻa e meʻa ko eni mei ai. Ka ko ʻeku nofo fakakaukau atu ʻoku lahi pē ʻū meʻa ia ʻoku toʻo tautolu e foʻi Niumata inu, tā ko e pulu ia ko e Niumata ʻoku ʻai ia, pekiʻi ia he meʻa ʻo ʻomai leva ia, ʻo hoko ia ke fai ʻaki ʻo tokoni ki heʻenau ngoue mo e meʻa ʻoku fai ʻi Nuʻusila ni. ʻOku fakatau mai he tokotaha ko eni ʻo ngāueʻaki. Ka ko ʻete sio atu ʻoku, ko e fakatupu koloa ko eni ʻoku mou fai, ʻoku ou tui ʻe lahi pē ngaahi meʻa ia te ke toki aʻu ki ai pea te mou hanga mo e kāinga ʻi Haʻapai ʻo fakatupu ke lava hū ʻo maʻu ai e moʻui pea tokoni ki he ʻekonōmika ʻi heʻetau tuʻu ē Siua, ē? ʻIo, ʻe Sylvester, ʻoku ou tui lahi ʻaupito ki ai. He ʻoku ou tui ko e taimi te tau langa ai ʻa e foʻi vāhenga ʻe 17. Ko ia. Te tau taumuʻa taha pē ko ʻetau langa ʻekonōmika. Ko ia. ʻOku ou tui lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻE kau ʻa Tonga ʻi he ʻekonōmika lelei ʻi he kahaʻu, kapau te tau tuʻu fakataha ʻo ngāue. Ko e meʻa ko ena naʻa ke lave mai ki ai, ʻoku ou tui ko e puleʻanga lahi taha ʻi māmani ʻoku nau hanga ʻo ngaohi e poloka ko ena mei he puluʻi niu ko ʻInitia. Ko ia. Pea ko ʻetau sio atu ko ē ki Tonga ē Sylvester. Ko ia. Ko e tangata Tonga, ʻoku ne fuifui ʻene meleni he meimei ʻaho kotoa pē he taimi ʻoku ou laʻā ai. Ko ia. ʻO talanoa mai foki Sylvester ko hoku ʻēlia ena. Ko ia, ko ia. ʻE tafaʻaki ngoue. Kapau te nau foki kinautolu ia ʻo tānaki e meʻa pē ko ena ʻi Tonga, ko hono ʻuhinga, ko e foʻi fuifui mahalo ʻe tuʻo ua pē he uike, he ʻikai ke toe tuʻo nima, ē? Ko ia. He ʻoku ʻikai ke hanga he pulu ia tukuange vai, he taimi ko ē ʻoku tau fuifui ai ko ē ki he kelekele. Mālie, ē. ʻOku hanga pē ʻe he pulu ia ʻo taʻotaʻofi pē vai ke hauhau lelei pē kelekele ia. ʻOku kehe ia mei ha toe faʻahinga meʻa, ko e taimi ko ē ʻoku ulo mai e laʻā ia, ʻoku ne hanga ia ʻo misi hake ʻa e vai ko ē ʻoku tau ʻosi fuifui ki heʻetau ngoue. Ko ia. Ko e puluʻi niu, ʻoku kau ia ʻi he, ko hono fakapapālangi ko e mulch. ʻOku Ko ia. kau ia he tuʻukimuʻa taha, he ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo maluʻi ʻa e vai. Sio, fuifui tuʻo nima tama ngoue ʻi he taimi Ko ia. vela e laʻā. Ka hili ko ia, mahalo ko e tuʻo taha pē he uike pe ua ko e lahi taha ia. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo hanga ʻo fakaʻasi mai ki he foʻi konga ko ia. ʻOku ou tui ʻe vave pē hano hanga he kau ngoue ʻo siofi. Meʻapango ko ʻeta talanoa ko eni kuo mate ʻa e ngaahi ʻanga niu ko eni ʻi Havelu. ʻIlo kapau naʻe kei moʻui e ngaahi ʻanga niu ʻi Havelu, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē ha taha te ne ʻi he fakatupu koloa, te ne ʻoatu haʻane mīsini ʻo fakapoloka ʻa e puluʻi niu ʻi Tonga. ʻE moʻui lahi ʻaupito ʻa e kakai Tonga ʻi he vai. Manatuʻi foki ko e taimi ni kuo mita e ngaahi ʻapi. Te nau maluʻi ʻenau paʻanga ko hono ʻuhinga holo mei he tuʻo nima, ko e holo ko ē mei he tuʻo nima ki he tuʻo ua, Sylvester, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ke ngata pē fakamole leipa, ka ʻoku toe siʻisiʻi ai e fakamole he vai. Ko ia. Ko ia, ko hangē ko ʻeku lau, ko ʻeku ʻalu atu ki he tokotaha ko eni ʻoku manako ʻaupito he tō ngoue hono ʻapi, heʻene backyard. Pea u sio ko ē ki ai pea u hanga ʻo faitaaʻi, ʻoku ou manatuʻi hake ke u hanga ʻo ʻomai ke ʻeke atu foki, ʻoku ou ʻiloʻi pē foki ko hoʻo malaʻe expertise eni ʻoʻou, te ke ʻalu ki Haʻapai, pea te ke sio pē koe ki ha faʻahinga meʻa ai he ngoue, te ke lava pē koe ʻo ngaohi pē kapau ke lava ngaohi e fafanga ke fafanga ʻaki e manumanu, fanga puaka mo e meʻa pea fēfē ai e ʻū meʻa he ngoue. Ka ko e ʻuhinga ia naʻa ku hanga ai ʻo faitaaʻi mai ke u hanga ʻo ʻoatu ange ke vakai ki ai. Ka ko e meʻa taha ē Siua, ko e, naʻe fai foki e feʻauhi ʻakapulu ko eni naʻe fakalele ʻi Vavaʻu. Ko e kiʻi foʻi vahaʻa taimi ko e uike 18 ko ē naʻe fai ʻakapulu ko e uike naʻe mahiki e ʻekonōmika Vavaʻu, Ko e ngaahi kolo he ngāue naʻa nau fai. Ka ko e fehuʻi ia ʻoku ou hanga ʻo ʻomai, ko e naʻe ʻi ai e taha naʻa ne hanga ʻo fehuʻi mai e fakakaukau ko eni. Ko e hā ha meʻa ʻe toe mavahe ange ai hoʻo ʻalu ki Haʻapai 13, ʻe lava ke tokoni ki he ʻekonōmika, ʻoku ke pehē ko e ngaahi palani ko eni fokotuʻu koloa, ʻa e ngaahi palani ko eni ko e fakatupu koloa, te ne hikiʻi e ʻekonōmika ʻa Haʻapai 13 ke toe mavahe ange ia ʻi ha toe faʻahinga taimi? ʻE Sylvester, ko e fakatupu koloa ʻoku lele atu mei he motuʻa ni, ʻoku ou ʻiloʻi pau. Ko ia. ʻOku teʻeki ke mamata Haʻapai 13 ia ʻi ha ʻekonōmika pehē talu ʻenau maʻu e kau fakafofonga mei Haʻapai. ʻIkai ke u manatuʻi au, he ʻoku ou manatuʻi pē au naʻe fakafofonga ʻUliti, fakafofonga Tofa, fakafofonga e kau tangata lahi. ʻOku tau kei piki pē tautolu ʻi he sisitemi fili ʻo e taimi ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia. ʻOsi liliu, totonu ke liliu e sisitemi ia. Liliu e sisitemi fili, ke tau sio ki ha tangata ʻoku haʻu mo ha ngaahi fakakaukau foʻou, Ko ia. ke langa ʻekonōmika. ʻOatu e kiʻi fakatātā ko eni Sylvester. Ko ia. Kapau te u ʻalu atu au ko eni, ʻi ai pē kiʻi meʻa feʻunga, pea u ʻilo ʻeku ngāue ko eni ʻoku fai. Ko ia. Pea kuo ʻosi fakamoʻoniʻi ʻa e ngāue ko eni ʻoku ou fai, ne fuʻu ola lelei ʻaupito ʻaupito ia. Ko ia. Ko e sisitemi fili ko ē ʻa Tonga ia, ʻalu atu au, ta pehē pē kapau ko e fili pule fakavahe. Ko ia. Ko e nofo ko ē e kiʻi motu, ko Sione, ko e tama ia ʻoku ʻi ai ʻene fanga puaka. Pea ʻoku ala ia he tokoni he meʻa ko ē mo ē mo ē. Ko ia. Neongo ai ʻeku ʻalu atu mo e palani ngāue fakatupu koloa lelei taha, te u tokoniʻi kinautolu ke mau tuʻu fakataha ʻo ngāue pea te mau langa ai ʻo tuʻumālie ai ʻa e motu, ka te nau kei fili pē nautolu ia he tama ko ē, ʻa ē ʻoku ou pehē ko ē, ko e tama ko ē ʻene fanga puaka, ko e tama. Ka manatuʻi ko e tama pē ia ʻe toko taha. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e tama ia ko ē ʻoku ʻalu atu mo e ngaahi fakakaukau ke langaʻi fakakātoa, ke tuʻumālie kātoa ʻa e kakai, Ko ia. ke vahevahe lelei. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa ia ʻoku totonu ke tau ʻuluaki kaka ai he kiʻi foʻi sitepu ko ia, ke tau feingaʻi ke tokoniʻi e kakai, ke nau ʻiloʻi. ʻO hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe tō folofola ki ai e Tama Tuʻi. Mou ʻofa mai kāinga, ke mou fili fakapotopoto. Ko ia. Mou sio ki he kau tangata, te nau lava ʻo ō mai ʻo tokoniʻi kimoutolu, ke mou lava meʻa. Moʻoni lahi ʻaupito. Ko e, ʻe Siua, ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku ke mahinoʻi pē foki ʻe koe ia pea ʻoku tokolahi ʻa kimoutolu e kau kanititeiti ko eni te mou hū ʻo kau ʻi he veipā ko ē ki Fale Alea. ʻOku teʻeki ke mou ō atu moutolu ʻo fai hoʻomou kemipeini, ʻoku ʻosi pehē he tokolahi ia kuo ʻosi unfair pē ʻa e veipā ʻoku mou fai. He kuo ʻosi hanga he Fale Alea ia ʻo ʻave ʻa e paʻanga ʻe 3 kilu ki he kanititeiti lolotonga ko ē ʻoku ʻi Fale Alea, ke ʻalu ia mo ia ʻo fai ʻaki ʻene tokoni mo e hangē ko e kemipeini mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku ʻasi ko e kemipeini he taimi lahi. Pea ko e nōmolo pē ʻoku nau ngāueʻaki, ka ʻoku mou ʻalu atu foki moutolu ia ko ia, ʻoku ʻalu atu moutolu ʻoku nau ʻosi lele ʻenau ʻū meʻa ʻanautolu hē, pea ʻoku kau ia he ngaahi ʻuhinga ʻoku ne fakafaingataʻaʻia ko ē ʻa e kakai ke nau fili ha taha. Ka ʻoku kei malava pē ia ke hanga he kakai ʻo fili pē nautolu ha taha kehe, neongo ʻa e ngaahi fuʻu paʻanga lalahi ko eni. Ka ko e sio atu ko ē ki ai, fēfē kapau ʻe ʻalu atu e kanititeiti ko ia mo ʻene ngaahi innovative ko ē, ʻa e fakakaukau fakatupu koloa ko ia, pea toe hili mai mo e foʻi 3 kilu ke ngāueʻaki ʻe he vāhenga ko ia, hangē ko Haʻapai 13. Pe ʻe fēfē ʻa e tuʻunga ko ē te mou aʻu ki ai kapau ko ia, ʻe Siua, ē? ʻIo. Sai, ʻe Sylvester. Ko ia. Ko e Kapau kuo ʻosi ʻoange, ʻikai foki ke u ʻilo, ke laveʻi ʻe he motuʻa ni Sylvester, pe kuo ʻosi foaki ange ki he kanititeiti, naʻa manatuʻi pē au ia naʻe tāpuni ʻaho 30 ʻo Sune, ko e ʻaho ʻuluaki ko ē ʻo Siulai, kuo ʻosi paasi ai ʻa e patiseti ko eni, ʻio, 2021, 2022. Pea ʻoku ou tui kapau kuo ʻosi ʻoange kia nautolu. Kapau kuo ʻosi ʻoange kia Vosa, ʻa e foʻi silini ko eni 3 kilu. Manatuʻi ko e tuʻutuʻuni fakafalealea ia. Ko ia. ʻOku ʻave pē ia ki he tokotaha fakafofonga, ko hono ʻuhinga he ko e fakafofonga pē ʻoku ne faʻu e ngaahi lipooti ʻo fakahū mai ki Fale Alea mahino naʻe fakaʻaongaʻi e silini. Silini ko ia. Sai. Te u kiʻi lave atu pē he foʻi motu ko eni ʻe taha ko eni ʻa ia ko Haʻafeva. Ko ia. Ko e motu ia ʻoku ou lele mai mei ai. Ko ia. Ko Haʻafeva, ʻi he taimi ko ē naʻe 2,500,000 ai. Ko ia. Ko e fakavalisi ko ē silini ko ē ke ʻave maʻa Haʻafeva he taʻu, kapau ko e 3 kilu he taʻu kotoa pē. Ko ia. Ko e tola ʻe 25,000. Ko e meʻa ia ʻoku ou kemipeini ai. Ko ia. Haʻafeva. Ko e 25,000 ko ē he taʻu, tau pehē kapau ko e taʻu ʻe fā. Ko ia. Ko e hā e lahi taha silini, ʻa ia ko e foʻi taʻu ʻe fā ko e 25,000, ko e 1 kilu ia. Ko ia. Ne mou sio he 1 kilu ko ē, pea ko e kemipeini ia te u fai, Sylvester. Mālie, mālie. Kapau te mou fili au. Kapau ko e 3 kilu ʻoku ʻomai, ʻa ia ʻoku ou tui pē ko e 3 kilu ʻoku ʻosi aʻu ʻa Haʻafeva ʻo 30,000. Ko ia. He foʻi taʻu fakapatiseti. Haʻafeva, mou ʻiloʻi 30,000 ko ē. Te u haʻu ʻo ngāue mo moutolu ʻaki e foʻi 30,000 ko ē. Ko e ʻosi e taʻu ʻe ua ʻetau ngāue hē, kuo ʻosi malava pē ke vahe pē foʻi fāmili kotoa ʻi Haʻafeva tola 400 he māhina kotoa pē, kapau te mou ngāue hoʻomou koselio, ke mou ngāue fakapotopoto ʻaki e silini ko eni. Ko hono ʻuhinga, ko e kau fakafofonga ko eni kuo nau ʻosi taʻu ʻe fitu mo e konga eni, Sylvester, naʻe totonu ke valu ka ko hono ʻuhinga, ko hono foʻi tāpuni ko ē Fale Alea pea toe fili. Ko ia. Kapau ʻosi ʻoange silini kia nautolu, sai pē ia. Te u kemipeini au ia, ko e hā e lahi e silini naʻe ʻoatu kia moutolu. Ko ia. Ē? Ko ia. Pe ko e hā e meʻa naʻe fai ʻaki e silini ko ia ʻi he Hā e meʻa naʻe fai ʻaki. Ko ia. Ko e naʻe ʻave pē ia ki he kauvai foa, ko hono ʻuhinga he ko e mau fakafofonga mei ai. Ko ia. ʻA mou ngalo kimoutolu ʻi ʻolunga mo e ʻotu muʻomuʻa. ʻIkai ke tau loto tautolu ke ʻohake meʻa ko ia, Sylvester, ka ko e laveaʻanga ia. Pea ko e pole ia ki Fale Alea. Ko e ʻaho pē ʻe patō ai e 3 kilu hoku nima. He ko e ngāue mahalo ʻe fai kapau fili au ki Fale Alea he ʻuluaki māhina ʻe ono, ke fakapapauʻi kuo ʻosi fokotuʻu e koselio, ke au ʻalu ki ha faleʻi lao, ke fakamahino pē ko e ʻū lao, ke ʻoua naʻa uesia ai ʻa e langa ngāue ʻoku fai, ko hono ʻuhinga he kuo pau pē ke hanga he lao pukepuke ʻa e ngāue ko eni, ke fakaʻaongaʻi fakapotopoto e silini ko eni. Ko e anga pē ʻeku fakakaukau, Sylvester, he ko e tola 3 kilu, ʻoku ʻikai ko ha tola ia ʻaʻaku. Ko e tola ia ke vahevahe taau ʻa e ngaahi kolo kotoa ʻi hoku vāhenga. Pea kuo ʻosi vahevahe kātoa e 3 kilu he ʻū motu kātoa mo e lahi silini ʻoku nau totonu ke nau maʻu. Pea ko ʻene ʻosi ko ē foʻi vahevahe tatau, ʻoku kei toe tola ia ʻe meimei 50,000, ʻa ia ko e kau fili ʻa ko ē ʻoku nau nofo Tonga. Ko ia. Ui ha foʻi fakataha ʻo kole kia nautolu, mou faingamālie pē moutolu ʻi Tonga ni. Fēfē ke tau toʻo e foʻi sino silini ko ē, fokotuʻu ha fuʻu meʻa tā flake ice ʻi he ʻotu muʻomuʻa, ke ʻai e ʻaisi ka ʻoua te tau toe ō ki Tonga ʻo uta ʻaisi mei ai pe ko Pangai pe ko Vavaʻu. Ko e anga e fakakaukau, Sylvester. Ko ia. Ko e taha ia e fakakaukau mātuʻaki fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻe Siua, Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi polokalama ko eni kuo ta ʻosi fakahoko pē mei heni ki he Foki ki ʻApi. Ko e lahi taha e ngaahi polisī ko ia ʻoku ke mei fakamamafa ʻaupito ʻi he ʻekonōmika. ʻA ia ko e kau eni he meʻa eni ʻoku lahi ʻaupito ho ngaahi polisī ki he ʻekonōmika. ʻA ia ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻuhinga ai, ʻoku pehē ko e ʻuhinga ko e tuʻunga fakapaʻanga vāhenga 13, fiemaʻu ke hikiʻi ki ʻolunga, pe ko e ʻuhinga pē hoʻo fakamamafa ai ko e kī ia ke ne lava ʻo tokoniʻi ʻa e vāhenga Haʻapai 13, ke ne sai pē tuʻunga fakaʻekonōmika, ko ʻene sai ia ngaahi tuʻunga kehe, lava ai mo e ako, totongi ako mo e ngaahi meʻa pehē. ʻE Sylvester, ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo foʻi fakamatala mai ko ena. Ko ia. Ko e motuʻa ni foki naʻe tupu hake ʻi Haʻapai. Ko ia. Pea ne u sio tonu au ia he fineʻeiki. Ko e lalanga ko e fala pāongo fute 12. Ko ia. ʻOku faʻa maʻu ʻaki pē mahalo e tola ʻe 5 he taimi ko ē ʻoku ma ō ai ko ē ki Tonga ko ē ke fakavavevave ke maʻu ʻaki sēniti ke kumi haʻaku nāunau ako. Ko ia. Ko e ʻekonōmika, kapau ʻe langaʻi lelei, pea siofi lelei ke ne lelei taha. Ko ia. He ʻoku ou tui ko e peseti ʻe 90 ʻo Haʻapai 13, ko e kau toutai. Moʻoni. Ko e peseti ʻe 90 ʻo Haʻapai 13, ko e kau lālanga. Pea ko e maʻuʻanga moʻui ia. Ko ia. Ka ʻoku teʻeki ai ke fakaleleʻi ʻa e fakatupu koloa, ke mahino ki he kakai, pea nau tuʻu fakataha ʻo ngāue. Sylvester, Ko ia. Tala mai ange kiate au. Kapau te ke haʻu ʻo ngāue mai kiate au, pea ke taʻevahe, ʻosi atu e uike, taʻevahe, ʻosi atu e uike, taʻevahe. Ko ia, ko ia. Te ke toe fie ngāue? ʻIkai. ʻIkai. Te ke loto mamahi pē he ʻikai te ke fiefia. Ko ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e ngāue fakatupu koloa, pea fiefia e tangata hono fai e ngāue ko ia he ʻoku maʻu ʻene meʻa pea sio ki ai. Ko ia. ʻOku ou tui lahi. Ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ou piki ai pē au ʻi he fakaʻekonōmika, piki he ako, Ko ia. piki he moʻui lelei, ko e ngaahi meʻa ia. Kapau he ʻikai ke tau tokanga ki he ʻekonōmika, te ke tokoni fēfē ki he ako? Te ke tokoni fēfē ke maʻu ha silini e kakai ke ʻai ʻaki ʻenau ngaahi fiemaʻu? ʻIkai. Ka kuo pau pē ke tau ngāue ʻekonōmika ke tokoni kiate kitautolu. Moʻoni lahi. Ko e tuʻunga mahuʻinga ʻaupito ia ʻe Siua kuo ta aʻu mai ki ai ʻeta talanoa. Naʻe ʻikai foki ke ngata, ʻoku ou manatuʻi pē he uike kuo ʻosi naʻa ta talanoa he uike kuo ʻosi ki he mahuʻinga ki he kau ʻalu ko ē ki tahi ʻo toutai, mo e ngāue te ke fakahoko maʻa kinautolu. Ko e ʻaho ni kuo ta lahi nofo ʻeta talanoa ʻi he ngaahi ngāue fakatupu koloa fakaʻekonōmika ʻe lava ke fai ʻe he kosilio te ke fokotuʻu pea mo koe maʻa Haʻapai 13. Ka ko e taimi foki eni, ko e ʻiloʻi pē ko e taimi teuteu ko eni ke mou ʻalu atu ki he kemipeini, ko e taimi longolongoaʻa eni fakapolitikale ʻo Tonga. Pea ʻoku hoko pē mahalo ia he ngaahi taʻu kotoa. ʻOku hoko foki hangē ko e hopo ko eni naʻa ke fakamatala ki ai, ʻa e ola e hopo, pea mo ʻene uesia ki he paati ko ē ʻa e Peki, ko e ngaahi foki ko ʻEtuate ʻoku tokoni sea ko ē ʻi he paati ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe fuʻu fanongo fēfē ki he paati ʻa e Peki, ha ngāue fēfē ʻoku ʻasi mai mei kinautolu. ʻOku toe fakautuutu pē foki ʻa e ngaahi fetōkehekeheʻaki ia ʻi he tafaʻaki ko eni kinautolu ʻoku nau ʻi he PATOA. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi kulupu kehe ia ʻoku ʻalu hake, pea mo e kau tauʻatāina. Ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻunga ko ia fakapolitikale, ko hoʻo ʻalu atu ko e kanititeiti tauʻatāina, ʻoku toe kiʻi ʻatā ange nai ʻa e malaʻe kiate kimoutolu ke mou veipā fakalelei, ko e ʻuhinga he ngaahi longoaʻa ko eni pe ʻoku toe faingataʻa ange? Kiate au ʻe Sylvester, Ko ia. Kuo u ʻosi fanongo pē au ia ko e fakamatala ʻoku haʻu mei Tonga ko e ongo laione. ʻAveivosa Taka pea mo Fifita ʻIka Hihifo. Ko ia. ʻOku ou saiʻia au ke u ʻalu atu ki ha laione 10 ke mau veipā. Ko ia, ko ia, ko ia. ʻOku ou fehuʻi au ia he veipā mo e laione pē ua. Ko hoku loto ke u ʻalu atu ʻo veipā ki ha laione 10 ke mau veipā. Ka ko e Kiʻi konga eni ʻoku ou loto ko ē ke u nofo ai Silivesitā. Ko ia. ʻIkai ke u tokanga au pe ʻoku ke pātoa. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u tokanga au pe ʻoku ke peki. Ko ia. ʻOku ou tokanga ki he fiemaʻu vivili e kakai pe ʻoku fakahoko. Mālie. Sai. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau fakamatala ai ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili naʻe hanga he ongo lavulavu ʻo fakahoko ki he vahe 16. Ko ia. Ka tau nofo pē kitautolu ia, pehē naʻa na hanga ʻo fai e faʻu e ngaahi fuʻu kākā, ʻikai, ʻoku ʻikai ko ia ia. Te u hanga ʻo ʻoatu e kiʻi foʻi konga ko eni Silivesitā kiate koe. Mālō. Pea ʻoku ou tui, ʻoku totonu ke sio ki ai e tokotaha kotoa pē ʻoku nofo lau ki he ongo mātuʻa ko eni. Ne ʻosi ʻiloʻi pē he tama ia ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻota e foʻi meʻa ko eni, ke ʻatitaʻi e ongo uha ko eni, ʻoku tokolahi ʻaupito pē ngaahi ako ia ʻoku nau ʻefihia ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau talanoa ai, ko e hā e ʻuhinga naʻa ke vilitaki ai pē koe ke ʻatitaʻi mavahe pē ongo lavulavu ia, kae fakahaofi kātoa pē ʻa e kau tama ia ko ē. ʻIkai ke faʻa talanoa ia ki ai. ʻOku fai pē talanoa ia tāpalasia ongo lavulavu ko e ʻuhinga ko e loto tāufehiʻa. ʻIkai. Tāufehiʻa pē tautolu ki he meʻa ko ē naʻe fai. Ko ia. Ka tau ʻofa pē tautolu he naʻe ʻi ai e ngāue lelei ē naʻe fai. Ka ko e ʻuhinga foki Silivesitā. Mālie. Lele lelei foki peki he ko e tangata ē naʻe ʻoange hono fatongia ke fua ai. Ko ia. Pea te ke ongoʻi pē he taimi ni ʻoku hangē ko ē, ʻoku hanga mai e faʻahi ia ko ē, ʻo tāpalasia pē ongo mātuʻa ko hono ʻuhinga, ko e loto mamahi. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke pehē ia. Tau sio pē tautolu ki he meʻa, pea tau fakamaauʻi fakalelei. Ko e toe lau mai eni ke fakamaauʻi totonu. Kuo ʻosi fakamaauʻi ia e ongo lavulavu. Ko ia, ko ia. Pea ʻoku ou tui Silivesitā, ko e foʻi konga māʻulalo ʻaupito, ʻaupito ia ʻoku aʻu ki ai e tuʻunga e puleʻanga e fonua. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku manavasiʻi ʻaʻaku ia heʻeku ʻalu atu ki Tonga. Ka ʻoku lava atu ki Tonga Silivesitā, faʻa ʻita tokolahi ʻiate au. Ko ʻeku ʻalu atu pē ʻaʻaku ia fika ʻuluaki. ʻIkai ke u ʻalu atu au, ke u ʻalu atu fika ua. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u tokanga atu au ke maʻu mai fuʻu 3 kilu ke ʻalu ʻo lele, ʻikai, ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki ai. Ko ia. He ko hono ʻuhinga ko ʻeku ʻalu atu au ko eni ki ʻapi, ʻoku tatau ai pē, ko e ʻuhinga lahi ʻeku feinga ki Fale Alea Silivesitā. Ko ia. He ko e fale ʻoku fai ai e faʻu lao. Ko ia. Ke faʻu e ngaahi lao, ke maluʻi e tangata toutai, Ko ia. ke pule ki heʻene toutai, kae ʻoua ʻe tala mai he meʻa, ʻō, sai pē ia he ko e kapau pē ʻe Siaina ʻoku tola ʻe nima e foʻi mokohunu ko ē, pea tola pē ʻe nima. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke pehē ia. ʻOku ou loto au ke faʻu e lao, ke puleʻi he tama toutai ʻene meʻa, pea langa e ʻekonōmika ko Tonga. Ko e hā e tola ʻe nima ai ia ki he kilo, kae ʻalu ia ʻo tola ia ʻe 30 ki he pāuni, ē? ʻIkai, ʻoku ʻikai ke pehē ia Silivesitā. Mālie ʻaupito. Sio ko e ʻaonga ia ʻeta talanoa pea ʻoku ou tui ʻoku tuʻu teteki ʻa e kau fakafofonga, kau kanititeiti ko ē te nau kau, he ʻoku ʻuhinga he ʻoku ʻalu atu ke fiemaʻu ko ē ke 13, 12, 13 e kau laione ko e ʻuhinga kae ifo ʻa e veipā ko ē ʻi loto ē Siua. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻa e talanoa pea mo e fakakaukau ko ʻoku ta vahevahe ai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa moʻoni ia. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou loto ke u ʻeke atu. ʻO ʻa ia ʻoku ke ʻalu ko ē ʻo fili tauʻatāina, pea ʻoku ʻikai ke ke tokanga koe ia ki he kakai ko ē ʻo Haʻapai 13. Pe ʻoku nau pātoa, pe ʻoku nau peki, pe ʻoku ʻikai ke nau kau ki ha faʻahi, te ke tokoni pē koe ki he taha kotoa pē ʻi Haʻapai 13, pea mo Haʻapai. Ko e taumuʻa foki ʻetau feinga ko ē ke tau fili Fale Alea, Silivesitā. Ko ia. Pea ko e taumuʻa ia ʻoku ou ʻalu ʻaki, pea ʻoku ou tui, ko e taumuʻa ia ke fai ha ikuna. Ko ia. Tuku ai pē, pe ʻoku ke peki koe, pe ʻoku ke pātoa. Ko ia. Ka ko e fiemaʻu ʻa e tokotaha Tonga vivili, ko honau leʻo au Silivesitā. Ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko, te u ʻalu atu pē au pātoa pea u lelelele pē he vīsone ʻa pātoa. ʻIkai. Ko e fakalūkufua. He ko e tangata Tonga au. Ko Haʻapai 13, mo Haʻapai 12, pea mo Tonga, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻalu atu ko ē ki Tonga. Ko e foki ia ki ʻapi ia. ʻOku ʻikai ke fakatau ki ʻapi pea tala mai ia, ʻō, ʻoku ke pātoa pe ʻoku ke peki. ʻOku ʻikai ke u tui pehē au Sylvester. Pea ʻoku ʻikai ke haʻu palani ngāue au ke ʻalu ʻo fokotuʻu atu ʻi Fale Alea ke mau tisikasi ai. ʻIkai. Ko e palani ngāue ʻaku ʻalu pē au ki Haʻapai ʻo mau aleaʻi mo e kau Haʻapai ʻoku nau loto ki ai pea u fakalele ʻemau ngāue ke mau ngāue. He ko e taimi ko ē te nau sio mai ai, ʻō, tuku ai pē ʻa Siua ia ke haʻu ʻo talanoa mai he meʻa ko ena he ʻoku tau sio tautolu kuo ʻosi fai ʻe Haʻapai 13. Pea ʻoku nau laka ʻaupito nautolu ki muʻa. Ē? Ko e ngaahi talanoa ai. Ko e pehē ke nau toe pehē mai ʻoku ʻikai ke lava, ʻoku nau sio mai ʻoku ʻosi lava. ʻIkai ke haʻaku taumuʻa ngāue ʻaku ʻo aleaʻi. Mole hoku taimi ʻaku ia Sylvester kātaki pē. Mole hoku taimi ʻaku ia ʻoku ʻalu atu ke nau talanoa mai he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ʻeku palani ngāue mo ʻeku vision. Ko ia, ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito e fakakaukau. Ko e fakaʻosi pē, ʻe Siua, ko e ʻuhinga ʻoku ou tui ko e lava ʻeta taimi ki he efiafi ni, ko e Fale Alea, ko e fale faʻu lao, hangē naʻa ke talanoa ki ai. Kuo lau taʻu e hoko e ngaahi palopalema kehekehe fakaʻekonōmika, hano ʻikai ke toutai fakalelei, pea fakamāketi fakalelei ʻa e toutai e kāinga, ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e ngaahi ʻotu motu Haʻapai. Ko e ngaahi fakatamaki ʻoku hoko ʻi tahi, ʻoku ʻikai ke tau pule ki ai, ka ʻoku fiemaʻu pē ke ʻi ai hano ngaahi lao ke feingaʻi ke hikiʻi hake tuʻunga malu, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fāmili kuo uesia kinautolu ʻi he ngaahi fakatamaki ʻoku hoko fakatuʻupakē ʻi tahi. Kuo ke mateuteu ki he fale faʻu lao, ke ke ʻalu ʻo faʻu ha ngaahi lao, ke maʻa Haʻapai 13 mo Tonga foki. ʻOku ou tui pehē Sylvester. Ko ia. ʻOku ou tui pehē ko hono ʻuhinga he naʻa ku tupu hake ʻi Haʻapai. Kuo ʻosi e taimi ʻetau ʻalu holo pē he kiʻi pōpao, taʻe ʻi ai ha meʻa kakau pe taʻe ʻi ai ha teleletiō. Manatuʻi e pōpao, taimi ko ē ʻoku ngoto ai, ʻoku ʻikai ke ngoto ai ʻo ʻalu ki lalo. ʻOku ngoto tētē pē pōpao, pea te te pikipiki pē kita ai ʻo ʻalu hake ha motu. Ko ia. Ko e fanga kiʻi vaka ē ko ʻene ngoto ʻana, ko ʻene ʻalu ʻana ʻi tahi. Ko ia. Ka ʻoku ou tui lahi ko ʻete ʻalu ko ē ki he kakai Sylvester. Ko e taimi ko ē ʻoku te talanoa ai mo kinautolu, pea mahino ko ē kiate kinautolu e meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai. Ko hono ʻuhinga ko e moʻui. Ko ia. ʻOku ou tui te nau, ʻe ʻotomētiki pē ʻenau talangofua ʻanautolu. Pea ʻoku ou tui ki ai. ʻOku ou tui lahi ʻaupito ki he ʻalu atu ko eni, ʻikai foki ke faʻa talanoa au ia ki he konisitūtone Sylvester. Ko ia. Ka ʻoku ou muimuiʻi lelei ʻaupito e konisitūtone, ē? Ko ia. Pea ʻoku kau ia he ngaahi kupu lelei ʻaupito kiate au ko hono ʻuhinga ko e ʻalu atu ko ē ki Haʻapai ko e ʻuluaki foʻi tefitoʻi meʻa pē ʻo Haʻapai ko e fāngota. Ko ia. ʻA ia ko e fāngota ko e ʻalu e vaka ko e mole ʻi tahi. Ko ia. Pea faʻu e lao ia ki he mātuʻaki lelei ʻaupito e lao ia, ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke fakakakato. Ko hono ʻuhinga he totonu ke mahino ki he kāinga, Ko ia. ko e maluʻi ʻo kinautolu. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻai ke taʻotaʻofi kinautolu. ʻOku ou tui pehē Sylvester. Ko ia. ʻE Siua kātaki kau toe kiʻi ʻoatu muʻa kiʻi foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ko eni ko e lahi foki e taimi ʻoku tau tukuakiʻi e kau fakafofonga ʻi Fale Alea, ʻoku nau ō nautolu ʻo kau ki he kau houʻeiki. ʻIa, kau houʻeiki nōpele, kae liʻaki e kakai, hangē ʻoku tau sio tautolu mei he kakai ia, tokolahi ia he tafaʻaki politikale, ko e kau fakafofonga ʻe toko 17 ʻoku totonu ke nau tuʻu fakataha maʻa e kakai. ʻO ko e hā hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia? Ko e tafaʻaki ʻoku tau vaivai ai. Ko ia. Pea te u tala atu pē au, ʻa e meʻa ko ē te u fai, pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fanongo mai mei Tonga pe ko ha feituʻu pē ʻo pē ʻoku ke fanongo mai ki ai. Ko ia. Ko e feituʻu ko ē ʻoku tokolahi, ko e feituʻu ē te u nofo ai. Ko ia. Pea te u ʻoatu e foʻi fakatātā lelei taha. Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe pāloti ai ko ē kau tama, Ko ia. naʻe toko 10 ʻa e lahi taha. Ko ia. Ko e toko fitu ʻa e siʻisiʻi. Siʻi. ʻA ia naʻe ʻi ai mahalo ʻe toko tolu pe ko e toko fā tauʻatāina. Ko ia. ʻOku ou loto Sylvester ke u fakahā atu he ʻaho ni, ko e meʻa ia te u fai. Ko e feituʻu ko ē ʻoku tokolahi, ko e feituʻu ia te u nofo ai, he ko e kakai ia. Ko ia. Ko e meʻa pē he ʻikai te u nofo ai ai, kapau ko ha foʻi hala ʻoku nau feingaʻi ke fai. Ko ia. Ka ko e kakai, ʻoku ou tui ʻaupito au naʻe lahi mamaʻo ʻa Tupou Fā pea mo Tupou Nima. Ko ia. Pea ko e foʻi fakaʻā eni naʻe pehē. Ke tukuange ha faingamālie ki he kakai, ke nau kau lahi mai. Ko ia. Hono langa ʻo e puleʻanga ni. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku mole mei he kau fakafofonga. Tau ʻalu tautolu ia takitaha tuʻu pe ko hai e paati mo hai e mafai mo e meʻa. Ka ʻikai ke tau fakatokangaʻi ko hono ʻuhinga ena ʻe langi mamaʻo ai ongo, ʻa e fā ʻi kuonga mo e nima ʻi kuonga. Ko ia. Ke tau tuʻu fakataha, pea tau ngāue, pea tau kau mai. Ko ia. Ko e foʻi lea ko ē, ko e kau mai. Ko e foʻi lea ia ʻoku ou tuʻu ai. Mālie, mālie. Ko e fakakaukau ia ʻe Siua pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he talanoa mahuʻinga ke fai. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e ʻuhinga ko ē, ko e faʻahi ʻe tokolahi, ko e talanoa eni ki he toko 17 ko ē ʻoku fili he kakai. ʻA ia ko e fē tafaʻaki ko ē ʻe tokolahi, ko e tafaʻaki ia te ke poupou ki ai, he ko e meʻa ē te ke fai ki ai e poupou. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni ke ke fakamāʻopoʻopo mai ha meʻa ʻoku ʻikai ke manatuʻi he ta talanoa, ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama he efiafi ni ka ta toki hoko atu he uike kahaʻu. ʻE Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito he faingamālie ʻoku ke tuku mai kiate au. Pea ʻoku ou tui pē kuo kamata ke tāpalasia e motuʻa ni he niʻihi tokolahi. Ko ia. Ko e motuʻa ko eni ʻoku ne ʻiloʻi pē lelei mo e kovi. Mālie. Pea ko ʻeku ʻalu ki Fale Alea, ʻoku ʻikai ko ʻeku ʻalu au ia ʻo feinga ke u palēmia, ʻikai. Mālie. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ofiofi ia pe ko ʻeku ʻalu ke u minisitā, ʻikai. Ko ia. Kapau naʻe ʻi ai ha tangata naʻe ʻosi loto taha ki ai ʻa e kau fakafofonga ke hoko ko e palēmia. Ko ia. Pea kapau ʻoku fakafisi ha palēmia ke mālōlō ka naʻa ne ʻosi fakapapauʻi ko e tokotaha eni ʻe palēmia. Ko ia. ʻOku ke pehē Sylvester ko e kovi ia ke u nofo mo e tama ko ia he ko e tama ia naʻe ʻiloʻi he tama palēmia ko ē, ko e tama ia ʻoku totonu ke ne hoko atu. Ko ia. Sai. ʻOku ou loto ke u fakamāʻopoʻopo atu e kiʻi konga ko eni Sylvester, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate au ia ʻa e toko 17. Ko ia. Pea ʻoku ou tui au ʻoku lelei ʻaupito pē ke toko 17. Ko e foʻi konga eni ko ē ʻoku ʻikai ke u tui ki ai ke pehē ke tau toe fakafoki pē tautolu ke tau toko hiva pē. Ko ia. He naʻe mei lava pē ke tau toko 17 pē tautolu ia ka tau kei vahe pē tautolu foʻi paʻanga ko ē naʻe vahe ko ē toko hiva. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ou tui, ko e anga ia e patiseti feʻamokaki ʻoku pehē. Tau toko 17. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe loto ke tau vahe pē he vahe ko ē ʻa e toko hiva. Ko eni ʻoku tau ʻunu mai mo e kau tama eni tala mai, ʻo, sai ange pē ke tau foki pē tautolu ia ʻo fili pē foʻi toko hiva pē. Ko ia. Kapau naʻe ʻikai ke aʻu e toko hiva, pea kapau ko eni ʻoku ʻikai ke aʻu e toko 17 ke fai e tokoni ke lelei, ko e hā e meʻa ʻe pehē ʻe aʻu e toko hiva ki he ʻū vahe kātoa, kātoa ko eni. ʻOku lelei ʻaupito tokolahi ia. Pea kapau ʻe ʻalu pē ʻo aʻu toko 20 e kau fakafofonga pe 25 konga e kakai. Ko ia. Ko ʻene ange, ʻe lahi ange, pea toe hikihiki ai pē vāhenga. ʻIkai, pē foʻi vāhenga ko eni toko 17 ke toko makehe ai kau houʻeiki ia. Pea ʻoku ou tui ki ai. Ko e ngāue ʻoku tau manatu ʻeni ke u ʻalu atu. Pea ʻoku ʻiloʻi pē he motuʻa ni Sylvester e lelei mo e kovi. ʻOku ʻikai ke u ʻalu au ke u ʻalu tuʻu fakataha mo ha kovi. ʻIkai. ʻOku ou ʻalu au ke u tuʻu fakataha mo e lelei. Pea ko e hili ko ia, ʻoku ʻikai hoku taimi ʻoku ʻo longoaʻa holo ʻi Fale Alea. ʻIkai, ko hoku fatongia ke u foki ki ʻapi, ki ko e ʻapi, Haʻapai 13. Pea kapau ʻe toe fiemaʻu ʻe ha feituʻu pē ʻi Tonga haʻaku tokoni, te u fai. ʻE fiemole hoku taimi ʻoku ʻikai ke toe hā mo e palēmia, ʻikai. Tuʻu pē au he totonu, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ko e meʻa ʻe fai. ʻOku ou fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai he efiafi ni ki he kiʻi polokalama ko eni Foki ki ʻApi. Silivesitā, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe he taimi ko eni kuo ta polokalama ai, ʻoku ou look forward atu ki he polokalama he uike kahaʻu. Pea ʻoku ou ʻoatu e ʻofa lahi kiate koe, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau meʻa mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Sio Taufa, pea ko e ngata ia ʻetau polokalama ko ia, pea mo e Foki ki ʻApi, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu, pea mo e kanititeiti maʻa Haʻapai 13, Sio Taufa, pea ʻoku fakatauange pē ke maʻu ha toenga ʻo e ha poʻuli lelei he pō ni, pea mo e fāmili, ʻofa atu Siua, ka ta toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa atu ʻaupito kiate koe, Silivesitā, mālō. Mālō. Ko e ngata ia kāinga ʻetau polokalama Foki ki ʻApi he ʻaho ni, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu ki ʻapi na, ʻoku fakamālō lahi atu hoʻomou kau mai he polokalama, ʻoku toe fakaafeʻi atu pē kimoutolu ki he uike kahaʻu, ke toe fakahoko ai ʻetau polokalama ko ia ʻa Foki ki ʻApi pea mo Siua Taufa. Ka tau ngata hē, ka tau toki felōngoaki, polokalama pē ʻoku toe ki he ʻaho ni ko e hoko ʻa e 6, ʻa ia ko ha meimei houa ʻe 1 mei heni pe miniti ʻe 45, ko e Langa Fonua ia ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Fakamālō atu foki kia Sio Taufa, maʻa e ngaahi polokalama kotoa pē kinautolu, fakahoko atu ʻenau ngaahi polokalama mei heni, ʻi hono kei fakaivia, ke fakahoko atu ʻetau polokalama mei heni, ke aʻu atu ki ʻapi na, ke tau fanongoa ʻa e ngaahi polokalama ko ia. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka tau toki felōngoaki. Kingland Records. Au ʻatā ʻa hoʻo sipai, fakamanifi mo e malimali. Ko e hā ʻa e kalasi, hanga mai ko e leiti. Au ʻe ui lave mai, ke taki ʻi tuisi. Ko e pehē ko e haʻu mei muli, te fakapō ko e tahi mei Haʻapai. ʻE u fola he kaka, ʻi ho ʻe faiva, ʻo seti mamafa, ʻaki ʻe ʻo seta ha. ʻE u fola he kaka, ʻi ho ʻe faiva, ʻo seti mamafa, ʻaki ʻe ʻo seta ha.